Imiren, walaɣ deg ufus ayeffus n win yeqqimen ɣef ukersi n lḥekma, yiwen n wedlis yettwakteb si berra si zdaxel. Yettwalseq s sebɛa ṭṭwabeɛ. Walaɣ yiwen n lmelk yesɛan tazmert tameqqrant yeqqar-d s ṣṣut ɛlayen: Anwa yuklalen ad yeldi adlis-agi yerna ad iqleɛ ṭṭwabeɛ-ines? Lameɛna, ur ufin ula d yiwen deg yigenni neɣ di lqaɛa neɣ ddaw lqaɛa i izemren ad ildi adlis-nni neɣ ad t-iɣer. Dɣa ttruɣ aṭas imi ẓriɣ ulac win yuklalen ad ildi adlis-nni neɣ ad t-iɣer. Yiwen si lecyux-nni yenna-yi-d: Ur ttru ara. Atan yizem n lɛerc n Yahuda si dderya n Dawed, yuklal ad ildi adlis-nni yerna ad iqleɛ sebɛa ṭṭwabeɛ-ines, axaṭer d netta i iɣelben kullec. Walaɣ daɣen di tlemmast n ukersi-nni n lḥekma, gar lxuluq-nni, gar lecyux-nni, yiwen izimer ibedden, iban-d am akken yemmzel. Yesɛa sebɛa n wacciwen akked sebɛa n wallen, yellan d sebɛa n lerwaḥ n Ṛebbi yettuceggɛen i ddunit merra. Izimer-agi iqerreb ɣer win yeqqimen ɣef ukersi n lḥekma, iwakken ad iṭṭef seg ufus-is ayeffus adlis-nni. Mi d-iṭṭef adlis-nni, rebɛa lxuluq akked 24 lecyux-nni seǧǧden zdat-s. Mkul yiwen seg-sen yeṭṭef snitra d iqbucen n ddheb iččuren d leɛṭer i d-ittmettilen ddeɛwat n wegdud n Ṛebbi. Cennun yiwen ucewwiq d ajdid, qqaren: Tuklaleḍ ad teddmeḍ adlis, ad teldiḍ ṭṭwabeɛ-ines, axaṭer temmezleḍ iwakken ad tcafɛeḍ s idammen-ik yuzzlen imdanen si mkul lɛerc, si mkul tutlayt, si mkul agdud, si mkul tamurt. Terriḍ-ten am igelliden, d lmuqeddmin i Sidi Ṛebbi Illu-nneɣ, ad ḥekmen ɣef ddunit. Walaɣ daɣen, yerna sliɣ i ṣṣut n waṭas n lmalaykat i d-izzin i ukersi n lḥekma, i lxuluq akked lecyux-nni. Leḥsab-nsen d ilulufen, d ayen ur nezmir ad neḥseb. Qqaren s ṣṣut ɛlayen: Izimer yemmezlen yuklal tazmert d lekyasa, lerbaḥ d lǧehd, ccan d lɛaḍima akked ucekker. Ayen akk i d-yettwaxelqen deg yigenni, di lqaɛa, ddaw lqaɛa, di lebḥer, d wayen akk yellan deg-sen, sliɣ-asen qqaren: Ad neḥmed, ad neckeṛ win yeqqimen ɣef ukersi n lḥekma akked izimer, i nutni lɛaḍima d lḥekma si lǧil ɣer lǧil. Rebɛa lxuluq-nni qqaren: Amin. Ma d lecyux-nni ttseǧǧiden zdat-sen.